Selamat datang di Shenzhen Bantian Vanke Plaza, Cina. Ini adalah konsep desain arsitektur yang luar biasa, menghadirkan nuansa alam ke dalam kombinasi bangunan modern. Kita disuguhi pemandangan hijau alami dari tumbuhan yang ditanam secara sistematis dan artistis. Sebuah mahakarya yang patut diacungi jempol. Patung seekor kucing lucu menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung. Kucing itu berpose lucu menggemaskan, mencekram dinding, menerawang angkasa, dan tingginya gedung pencakar langit.